Damai ni debata na sumurung sian salahu roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggu ta sadarion ima minggu pa 22 Hundung Trinitatis. Tangi honota mahatan di debata nagabe berita nauli di hita tersurat di Maliaki bidutolu ayat 10 sia rodi 24 doh topik naroma arini Tuhani. Naroma arini Tuhani. Hari Tuhan akan tiba. Tapi huti hujahami songonom mahatana. Ai idama naroma ari namar sigorgor songon pamurunan jadi dosod durame sude halak najukat dohot halak siulahon hajahaton gabe marsi jebbur ma nasida benon nyari narusugot ninna jahuba sebab danga dong tadi konon na dinasida nang urat nang rating alai bicara ma anggodihamu akan makkabiari guarhu mata niari ni hati goran mardongan hakisaron di lingkoman ni habongna gaberuar mahamu jala panihal nihalon songon anak ni lobu akan naruar siap barak. Jadi dege-dege muna mahalak parjahat aidusun sirabun nasida sogok ditoro ni palak ni pak muna diari sibahenokku ninna jahoba sebaut sai paingot-ingot tamu mapati nisi Musa nau pasokki nahu patol khas tuibana uju di Horeb tu sado Israel akapatik dohot uhum idama surokuma Tuhamu panurirang Elias patujolo ni haroro ni ari ni Jahoba nabolon jalan nasok kali asaibana paulakkon rohani amama tuakanakna jala rohani akadadanak tu amanasida asau nang roau makkunahun uhum hamagoan tu tanoon di sima sahakna horas marihita saluhna. Jadi songon topik manang turpu nata jahai taringo tu ari haroro ni Tuhani. Memang di buku deta 822 molo sosala au adong do disi edde taringo tu ari ni Tuhani. Hata-hatana sadarion hari ini Tuhan. Bahasa Indonesia hari ini harinya Tuhan tersongonima. Baru hari Senin, hari Selasa, hari Rabu hari ini Tuhan. Hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu hari ini Tuhan. Jadi lapatan nak Senin sah tumulak Senin itu adalah hari Tuhan. Ibarat tiki jam sada mulak musetu jam sada itu adalah waktu Tuhan. Alai omma nadigwari waktu kronos. Najuk tabege kronologi. Abohado kronologi ni peristiwa ipatorang mamusia sian awal saat tujungna. Ima ari ni Tuhan yang berulang. Ala yang go ari ni Tuhan natagoari berita nauli tuhita di tikyon idama naroma ari ni Tuhan. Itu bukan mengatakan kronos tapi kairos. Ada waktu Tuhan yang akan datang yang memang ditunggu oleh umat. Adong do ari haroro ni Tuhani naikon sipai maun ni hita sude jolma. Alai di hari mai molo di Matius 24 ayat 36 sasitongna di Tuhan Yesus do marhite naposona
Dan adong mabotoi manang sadi hari. Kapankah hari Tuhan yang kairos itu, yang kita tunggu-tunggu itu, di Matius 24 ayat 36 di Papua, malaikat pun suruh-suruan na di badua gejangap pedangi botoi manang sadi hari. Anak ipe madok Yesus dang di boto sadi hari. Asing ni Holan amai. Hanya Tuhan Allah yang mengetahui kapan kairos, hari kedatangan Kristus yang kedua. Idua samolo tajahan kaning di epistel tai didok disi jaga mahamu. Puasa didok jaga adidok disi laddo narusugut manulu guarhu. Laddo narusugut manulu guarhu akan nama dok audo nungadapo tikina salinari. Laddo narusugut manulu guarhu akan nama dok audo nungadapo tikina alai unang maihutok kamu nasida, unang maihutok kamu. Ketika ada orang mengatakan audo ini loh, au masuruan di Tuhani, saya adalah titipan atau titisan Allah. Naro mati kinena unang ma porseahamu. Jala memang idu jut saya dong dohalak na pajulu-juluhun jaga mahamu. Asal adong mana pajulu-juluhun memang dang dinggani. Di sudah situasi do asal adong na pajulu-juluhun dang dinggani. Haru uban obuk tahun at juga dia dong na pajulu-juluhun itursada tari dan abut tari. Apa julu-juluhun don itu dicabut tebbi. Dua apa julu-juluhun don alenggo 30 rumani dan mungkin becabut. Apalagi mise markat saya baru saya tercabut tebbi. Aleng moloro 30 aduh nama bibiri copot mulai dicabut rumani. Semuanya napa julu-juluhun dan dinggani. Acugari makatahatai hita adung napa julu-juluhun. Nara-ara do bayo kulan na pajulu-juluhud don inna dui mardalap pe cugari rame-rame hita perdalan ala ya dong na pajulu-juluhun pajulu-juluhud do bang si surang do sudah na pajulu-juluhun apalagi mulu markur ala nido mulu markur rodo homar guru na tuhari dam lips merah lips nangik madok sotuk salah ay sipatan na solo markuri na suhari markur latihan imusina na gogo iman salah. Jadi selalu do si surang na pajulu-juluhun. Molo taparrohahon segitu banyaknya orang-orang yang mengatakan hamba Allah. Na poso ni debata alai sai pajulu-juluhun. Tabayakum anak kipe Yesus sendiri tidak tahu kapan. Hanya Allah Bapa yang mengetahui hari yang ditentukan itu. Jadi molo taparrohahon di abad pertama di tahun 156 ngarung mandokon naroma Tuhani apa dangang ro tahun 500 ngarung mandokon naroma Tuhani apa dang ro tanggal sada bulan sada tahun 1000 lapatan di milenium pertama naroma Tuhani ninda di milenium pertama ujung di Purtibio. Karena 1000 hari, 1 hari bagi Tuhan. Omma pangujungina. Tapi dah ngarung ro. Ngatulu hali. Adong do mandekot tos 1000 syarat 1824 dang ro. Adong do mandekot tos 1827 dang ro. Adong do mandekot tahun 1977 dang ro. Adong do mandekot tahun 1975 dang ro. Ragam. Saat tunadong film 2012 na Roma adong sada suku Maya di Amerika nama dokon omma hari haroroni Tuhani dang ro. Negura ngakalak termasuk di Indonesia adong do kaum Eden akaparupuan
nama dokon ibana Bunda Maria, anaknya menjadi titisan Yesus. Ada ternyata dangro. Adong dumse padita marga unak pola taruh margane marga songoni marupani. Dangro jala tabayak ko josudei si surang do maaf. Adong manatu penjara. Adong mana mati bunuh diri. Adong dosa ada perempuan yang punya pengikut. Kalau tidak salah gerbang surgawi itu rimana ma 30.000 hektar di salah satu daerah di salah satu daerah di Amerika. 30.000 hektar itu rimana ingatan di komunitas na perpunguan na. Di sini laki pai mahon ari ni Tuhani, ngai to Tuhon na sida ari ni Tuhani. Buhama parroni Tuhani idok na sida marhite nuklir. Jadi diledakon na sida do nuklir dinganan na sida ima di nasida. Jadi mati bunuh diri rame-rame. Songoni marupani jol maun menyikapi ujungna gabisi surang. Tagamod di tonga-tonga di pardalanan di ngulut tahun nalorodo Tuhani pastido ro Tuhani alai unang marok kita na pajulu-juluhun hari iparadatun tung manakdo ay butido amang nate jolo ni siat hatama baru disiat diro tahirukun jolo siniat hatama baru disiat raut munang asal siati perjabarani takas ma tuisiro takas tahatai bepa lagi mahatani di bata so tungarong na pajulu-juluhon alanido digobbar hodoi son di haroro ni Tuhani ada dua situasi di haroro ni Tuhatai na sotabotoi manang nasa di harina molo ayat 10 sia di patorang do di sinak kaning pujaha songon pamurunan dosod durame sude halak najukat dohot halak siulahon hajahaton dosod durame halak najukat dolok halak najahat. Jadi agak berbeda do, beda-beda tipis do memang najukat do najahaton. Alai pada umumna mulai dok jukat di hata dui hata na jukat ai olo do songoni hati-hati kita dia kahatata molo nakani di do ama pergugui perbisuhi hami madok hata ala memang bahaya do hataon tarida do halak na jukat siak katana ai olo do songoni hita gait ai horas tulang ningon ayo koko horas tulang ada di kekolak na tulangmu indah horas opung nih ngompur joro di kekolak opung burumu indah tu ibu semua ni adong don lansia ina marbeca lautu gereja ya bak ma becaun sedia ma molo beca tu gereja inna 20.000 argamai terida do inna narara do tarida dulu kapi tarida do inna beto horu tutu tarida dolok alai dak songonialus apaga lagi lansia rupani gurang do ala tekang di hata dan ini dikatakan hati-hati ngajut huruf hata itu sangat melukai. Seandainya ada orang memukul kita bisa bengkak, bisa sembuh. Tapi kalau ada orang melukai kita dengan kata-kata, ido sadong gede sakitnya tu, aima ibu tuh hamudo be. Apalah mania deson. Seberapa besar pun batu melukai kepala saya bisa diobati. Tapi sedikit pun kata yang melukai itu lever do. Ima bahayana di tonga-tonga ni jala jabbar ni nasongoni di patudus me tudurame.
halak na juga di hatana, na jahat di pangalahona, di patulus may tudurame. Durame ima gambaran daripada daun-daun yang masak, namura terbakar. Alani holidays, apalagi di Papua di son api ni Tuhani, songoni nama panas na marsigorgor. Holidays, sejahat apapun seseorang kata-katanya, sejahat apapun orang melakukan perilakunya, tapi ketika dais tuapi pamurunani habis, akarnya pun tidak tinggal, lenyap. Songonima hagogon di Portibion membuat kita mungkin merasa, mabiuriba indah kan, dibereng kayana sungun, mabiuriba indah. Tapi ketika tiba pada hari Tuhan, holat despe itu habis duit. Iro sadidok ina maranata nak kaneng didenei molo bahasa Indonesia camkanlah. Aduh bahasa Batak niate. Camkanlah. Marang nime marang nadi merupani. Camkanlah. Halak perjahat, halak najukat, camkanlah. Jabarni songo durame, holat dais habis. Tapi orang yang takut akan Tuhan, jabarna, adong matulu didok dison. Halak nama biar natahutan tu debata didok. Alai bicara ma angguriamu akan nama kebiar guarhu. Mata niari hati goran mardongan hahisaron dilenggum ni habongna. Hahisaron dilabung ni habongna. Lapatan na habong itu adalah kekuatan membawa terbang. Alani bicara ma kekuatan yang membuat orang bebas. Orang yang takut akan Tuhan, dia akan mendapatkan kebebasan terbang kemana-mana. Malua. Napa dua hon dipatudus dui songon anak nilobu napa nihal-nihalun. Sukacitanya tidak tergambarkan. Orang yang takut akan Tuhan, dia punya kebebasan. Dia bisa terbang seperti sayap, bisa terbang. Orang yang takut akan Tuhan ketika Kristus datang kedua kalinya, maka dia akan penuh sukacita. Jalaido dete sasitongna. Sadarion, sadarion hari ini Tuhan beta hita marlas ni roha. Orang yang takut akan Tuhan akan terjadi sesuatu yang membuat dia bebas. Marlas ni roha, songonana ni lobu, namalua siak kadang. Molidok panihal-nihalon, ada sesuatu yang tidak tergambarkan nasohya. Dia rasakan begitu senangnya. Jalan dapat tuluhon, jabarna didok disod. Dege muna mahalak perjahat. Bahkan doson sirabun nasida sogot ditoru ni palak ni Pak Muna. Yang tadinya kita merasa takut melihat seseorang, ala diharoro ni Tuhani. Justru para penjahat itu halak na jukati dege ni halak na porsiaidui ditoru ni palak ni Pak. Ido jabar ni halak na porsia. Ala nido jaga mahita, jamot mahita di pardalanan ningolu tahun. Di ujungna didok dia 20 idama suruh kuma Tuhamu panurirang Elias patujolo ni haroro riani ni jauh banda buluni suruh kuma Tuhamu panurirang Elias lambar hua asaibana paula rohani amama tuak anakna jala rohanya kedak danak tua manasida di hati hai di masa ni simelakion adong dosa ada perilaku yang tidak benar di perilaku kehidupan sehari-hari songonido tu peraturan agama dan dipardulihon
Mulubu dono terjemahan bebas. Adong do sada masa hati. Hai kawin cerai, kawin cerai, kawin cerai, kawin cerai, tidak peduli. Orang tua tidak peduli kepada anaknya. Ulanda pangululu terus. Sehingga anak marah pada orang tua. Alani asa unang dais api ni Tuhani. Tuakka parjahati suruh kumasielia. Paswak roha. Mengembalikan perilaku mereka. Asa amai hot di keluargana. Anaki hot holong rohana tunatoras. Jadi bolo edina kaning berapa puluh kali untuk mengasihi nina selama-lamanya 70 kali 7. 7 adalah angka kesempurnaan ala pituari do Tuhani mangula. 0 adalah angka kesempurnaan do tongi. Ala semuanya diawali dari titik 0. Jadi 3 hali mahita na saling mengampuni. 3 hali mahita palubak kerohata selamanya. Asa didok di hatana terai unang roau makkonahun uhum hamagoan tutanoon. Asa unang roau. Alani jaga jamot mahita di tonga-tonga di perdalanan di nguluton sambil paimahon haroro ni Tuhani di bagasan patik na pinasah ni debatatu si Musa. Patik na pinasah ni debatatu si Musa. Ima patik holong rak mahita Makkah holongi debata, rak mahita marsiha holongan di parsaurat di huria di tonga-tonga ni keluarga tabe martangyang mahita. Malihat tema Tuhan di sungkuli hodo hami merti hatam asa jaga hami narodo arim nasuhu boto hami lahu manguhum akan najukat najahat alai mangalehul lasni roha dia kena makkabiariho paingot kami Tuhan di perdalanan ninggulu namion asa totong soluk rohabiar marado pokok pasu-pasu saluhu ruas ni huriam siadak danak sahat tu nama tua asa totong di bagasan las ni roha si burmagurang matuhanak kada danak merbisu tuhanak kana marsikola jupang karejo mana mangaluli par karejoan jupang rokak natikina maroka songoni marumah tangga nama kasih holi pinopar oma Tuhan nama masuk tangadong nasotar patupaho pasatami tuho amanami inanami disudiak kaulau nasida diaka pertiga-tiga diaka usaha diaka bisnis nasida homa masuk asa sudi usahane sidi makkor kon rohabiar tuho pasu-pasu Tuhan akan tua-tua kalansia asa molo sipata suluk ngiluk-ngiluk ni pamatang mangalaboh ya sini roham asa totong bengek nasida madalani ari-ari ni hatua nasidai Tuhan nami fu halasok kami do apala di perminggon namion tabaruas ni huriam keluarga Miklan Chandra Gultom inanami Rini Merlinda Boru Panjaitan sehoma Tuhan nama masuk-masuk keluarga on rahab doh boru nasida asa saroha sapikira kami di tonga-tonga ni huriam lau makkabiariho songonido akka yanakon nami nalaho patupa pajongjong parsaripion tuhodo pasahatami Nikolas Pramono Sibolon doh orana Yohana Boru Damanik Bodi Marpola Pangaribuan dohot orana Roslina Boru Hutajulu Jaya Ferdi Sinabela dohot Marisa Herawati Boru Manurung tuhoma hupasahat tami sakap ni akka ianakon namion asa patulus asa bu itu tujongjong hot par saripeon nasida jala par saripeon nama kabiariho ali Tuhan nami dang lupa hami pasahatu tuho akadongan nami ruas ni huriam na tongod di pagasan parsahiton say homa maddaw ni nasida
Bitonga-tonga ni parsahiton nasidai. Tuhomang pasatami. Yan ako